I
byrjaðir á fyrsta kaffibollanum. Þetta bónuskaffi, það rosalega gott að þetta langar kaffi fyrsta dag. Þetta tekur aðeins lengri tíma en ég hjælp, þessum kaffi þetta sjófi hér. Næsti bolli verður aðeins minni. Það gott að hugsa, það gott að hlusta á kaffi vélmennar að mala fyrir allt á mig. Skuggaleg típa gengur inn fyrir óvörðum. Nú verð ég að þamba, þamba, þamba og þamba. Thank you.
I
Mér varst þetta gott. Ef mikið líkast. Nei, við ekki lenni hérna var lengst. Samjó? Já. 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 Kaffi verður hér að hampa, einn kaffi á halvtrönd í maga. Góður og nýjast.
Ja, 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 ja
Ég er að setja hann. Nej, det är samma. Det är så här.
Vad är det som du går? Jag pratar om det. Pratar om det. Pratar om det. Du inte jag. Jag vet. Det är så att jag är clown i vattnet.
Yeah.
Och han har tagit ur ljuset. Det är så viktigt. Ég var bara að sjöka honum. Ég var ekki að fyrstu þessu. Hann líka bara... Það sem ég sé bara komið upp. Hann var það að... Það er ókslega hún Ég fastur í óvirkni, í jarðskjálfta. Ég var ekki viss að ég fyndi svona mikið fyrir þessu bunasinn. Mér líður ekki illa en samt ekki vel. Hefði átt að hella upp á annar bónus. Ég sé það á mánatólnum að ég verið að þamba í 50 mínútur, spóla mér bara 60 svo því þarf að þamba. Heitt, hélt ég með að þamba. Thank you.
hann og þá byrjum ég hristist eins og tossið að það er saman. Þann, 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 þetta er ótrúlegt. Höfurinn snýst í hringluna, ég ekki festa hann meinu. Leysa debil sem breytist í skipt ekki máli í honum.